Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taukei folofola. Kole muʻa ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ki he ako folofola ʻoku tuku atu ʻi he uike kotoa pē ʻi he ope. Ko e lēsoni hono hiva eni, ke tau moʻui fakapotopoto. Pea ʻoku ou fiefia lahi he houa ni ke maʻu ʻa e faʻē fita ko eni, Lute Savieti Fui, ko e hoa ʻo e faifekau ʻo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻAi, ʻa Maikolo Fui, ke kau fakataha pea mo ia ʻi he houa ni, ke talatalanoaʻi ʻa e lēsoni ʻo e uike ko eni. Lute, ʻoku ʻi ai e talitali lelei kiate koe. ʻOku ou tui pē Lute hoko hoʻo vahevahe mo e ngaahi talanoa te ke fai ko e tāpuaki kiate kinautolu kotoa pē, kau ai pē foki pea mo au, te nau mātaaʻia ʻa e polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. Fakatauange pē ke fai tāpuekina kitaua ʻe he ʻEiki, ʻe pōtalanoa ʻe fai, pea pehē foki kiate kinautolu kotoa pē te nau ongona ʻa e polokalama ko eni ʻi he ope. Kimuʻa ke ta hoko atu Lute, ʻoku ou kole atu muʻa ke ke fai mai ha ta lotu, pea ta toki kamata. Mālō, ke ta lotu. ʻIkai fie tūkua ʻemau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki Sihova, ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau kei ʻinasi ai mei he ʻaho ki he ʻaho. Tuku pē ho Laumālie Māʻoniʻoni he ko homau fiemaʻu vivili ia, ke ne tataki e akoʻanga ʻo e efiafi ko eni. Fufuuʻi kimautolu ʻi he kolosi ʻo Kalevale. Kae tuku ke hiki pē koe Sīsū ki ʻolunga ke tohoakiʻi atu ʻa e kakai ki he ʻAfiona. Kau mai pea ke tataki, fakakakato ʻi hoʻo founga, mo e fakamālō lahi ʻEiki he meʻa kotoa pē. Fakamaʻa ange ʻemau ngaahi moʻui taʻetāunu, ko e lotu ia makatuʻunga ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu Lute ʻi he lotu lelei ka kamata ʻaki. Ko e kaveinga ʻo e lēsoni ʻo e uike, ke tau moʻui fakapotopoto, living wisely. Ke tau moʻui fakapotopoto. Pea ʻoku huluhulu ia mei he tohi ko ia ʻa ʻEfesō vahe 5, veesi 15 ki he 17. Ko ia mou vakai ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi, ʻikai hangē ko e kau vale, kae hangē ko e poto ʻo ngāueʻaki ʻa e kuonga ke lelei, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ʻaho. Ko ia ke ʻoua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻa e ʻEiki. Ko e kupukupuʻi folofola ia ʻoku ʻomai ke kamata ʻaki ʻetau talanoa. ʻOku talanoa ʻa e lēsoni he talateu ki he fakatautuki naʻe fai ʻi Pilitānia. Pea ʻi he fakatautuki naʻe ʻi ai ʻa e sioki, sioʻata, naʻe pehē ko e, he tama ko ē naʻa ne fai fakatautuki, ko ha sioki eni mei Falanisē. Pea taimi naʻe fai ai fakatautuki naʻa nau fakafuofua ko e mahuʻinga ʻa e sioki feʻunga mo e paʻanga ʻAmelika ʻe 200. Naʻe ʻi ai ʻa e tokoua naʻa na haʻu ki he fakatautuki ʻo sio ki he sioki pea na fakatau e sioki. ʻIkai ke laveʻi ʻe he kakai ko ē naʻa nau fai fakatautuki ʻa e mahuʻinga totonu e sioki. Sioki naʻa nau fakatautuki feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 200, feʻunga hono mahuʻinga totonu ʻo e sioki mo e paʻanga ʻe 6.5 miliona ʻAmelika. Ē? Hanga ʻe Paula ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau mahinoʻi ʻa e fakakaukau ko eni. Ko fē ngaahi meʻa ʻo e moʻui ʻoku ke mahuʻingaʻia ai? ʻOku ʻi ai e ngaahi fakafiefia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakafōtunga, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e kakai ʻoku nau nofo ʻi he poʻuli ʻo e angahala. Nau mahuʻingaʻia ai. Pea ʻoku nau hanga nautolu ʻo fakamahuʻingaʻi ia, tau pehē ki he 6.5 miliona. ʻI he ʻao ko ē ʻo e ʻOtua, mahalo ʻoku feʻunga pē mo e paʻanga 200. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai leva ʻa e ngaahi ngāue, ʻa e ngaahi fakafōtunga ʻoku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova. ʻA ia ko ia ʻoku lelei, ko ia ʻoku totonu, ko ia ʻoku moʻoni. ʻEfesō vahe 5 pea mo e veesi hono 9. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lelei, totonu pea moʻoni. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea ʻoku akonaki mai ʻa e ʻaposetolo, ko e ngaahi meʻa ko ia ke tau tuʻu ai. Ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. He ʻikai ke toe hokohoko atu, he te ma hoko atu pē pea mo e kaunanga ʻi heʻema lēsoni pea te ma talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni naʻa ku lave atu ki ai ʻi he talateu. ʻE Lute, kātaki talanoa mai ange ki he akonaki ʻa e ʻaposetolo ke tau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua. Talanoa mai kātaki. Mālō. Fakafetaʻi. Ngaahi talateu ko ena kuo ʻomai ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa e lēsoni ʻo e uike ko eni. He ʻoku ʻomai ai e veesi ko eni ia, ko e ngaahi lea, kupukupuʻi lea Sūnia, ʻoku tau angamaheni ʻetau telinga ki ai, ʻa e meʻa ko e faʻifaʻitaki. Foʻi lea ko e ʻaʻeva. He ʻikai ko ha lea foʻou eni ia pe ko ha lea ʻoku sola ki ha taha. Ka ʻoku ʻomai he fakakaukau ko eni, ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai ki he foʻi lea ko e faʻifaʻitaki. ʻOua ka faʻifaʻitakiʻi ʻe he toʻutupu ia ngaahi ʻaho ko eni ha foʻi dance he TikTok. Ko e feinga pē ke tatau. He move kotoa pē ke tatau. Ko e mālie ia he ui ʻa e ʻaposetolo. Ke faʻifaʻitaki ʻa kimoutolu ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau ʻofeina. Hangē foki ko ʻeta lēsoni. Ko au ia ko e meimei lahi lau veesi atu foki ka ke fai mai ko e ʻa ʻeta fakaloloto. Mo e toe fakafalahia mai ʻeta lēsoni he ʻoku fakalata. He? Fakalata he tātā mai e talateu ke kamata ʻaki. Ke faʻifaʻitaki ʻa kimoutolu ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau ʻofeina. Pea ʻaʻeva ʻi he ʻofa, ʻo hangē ko e ʻofeina ʻa kitautolu ʻe Kalaisi. ʻO ne foaki ia koeʻuhi ko kitautolu. Ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, ko e meʻa namkakala. He, ʻa e foʻi natula pē veesi 2 ʻaʻeva. Ko e foʻi veesi ia ko ē itself, mahalo ʻe lava pē ia ʻo faʻo ia foʻi houa ʻe taha. He? Ka ko ʻeku ʻi ai ko ē ki ai ʻe Sūnia. ʻOsi ʻomi pē foʻi veesi hono ua ia natula ʻo Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki. He, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui. Pea ko e feilaulau eni ʻoku tala mai, naʻe namkakala. Faʻifaʻitaki ʻa kimoutolu ki he ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe fakakolekole mai ʻa Paula. He, kāinga tui ko ē ʻEfesō, ke ʻaʻeva ʻi he ʻofa. Pea ʻoku toe fakamamafa mai ai ʻi he veesi 8 mo e veesi 15. He naʻa mou hā, naʻa mou fakapoʻuli ʻi muʻa. Ka kuo mou māmāngia eni ʻi he ʻEiki. Mou ʻaʻeva ʻo taau mo e fānau ʻo e maama. He, ko e fakakaukau atu pē. Ki ha taha kuo aʻu ki he maama, pea toe fie foki ia ʻo ʻeva mai he poʻuli. He, pea tala mai, ko ia ke ʻoua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Lea e veesi 2, ko e ʻaʻeva ʻi he ʻofa, ʻoku ʻuhinga ke faʻifaʻitaki ki he ʻofa ʻa Kalaisi, naʻa ne fai kiate kitautolu. Naʻe fakamatalaʻi ia ʻi heʻene feilaulau huhuʻi. Pea ʻomai pē ʻe Paula ia fakapapauʻi mai foʻi ngaahi meʻa lalahi ʻe fā fekauʻaki mo e feilaulau ko ia. He ʻuluaki, naʻe ueʻi lōua ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e Tamai veesi ʻuluaki, pea mo Kalaisi foki ʻi he veesi 2. Ueʻi he ʻofa. Pea tala mai, pea ko hono ua, ko e fetongi ia ʻo kitautolu ʻi he pekia ʻa Kalaisi. Ko e rescue ena ʻoku talanoa ko ē ki ai. He? Fetongi ia ʻo kitautolu ʻi he pekia ʻa Kalaisi, naʻe ʻikai ko ha feilaulau faingofua ʻa Kalaisi. Tala mai heni, naʻe ʻikai ko ha feilaulau faingofua, ka naʻa ne foaki ʻene moʻui, ko e ʻuhinga ko kitautolu. ʻOmi ai ko e fakakaukau hono tolu, ʻi he malumalu ʻo e ngaahi ʻata ʻo e ngāue ko ē ʻi he fale fehikitaki ʻo e Fuakava Motuʻa. He, ʻoku ʻikai ke foʻou eni ʻoku tau ʻosi sio kotoa pē ki he meʻa naʻe fai he fale fehikitaki, ko e tā kotoa pē mo e tuhu ki he feilaulau ko eni. Tala mai, ʻi he malumalu ʻo e ngaahi ʻata ʻo e ngāue he fale fehikitaki ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e pekia ʻa Kalaisi, ko e feilaulau, ʻa ia naʻe fakahoko kia hai, fakahoko ki he ʻOtua. Pea tala mai leva he fakakaukau hono fā, ko e feilaulau naʻe tali ia ʻe he ʻOtua, talu hono fai, ko e meʻa namukakala. Teʻeki ke u sio ki ha mahuʻinga. Hangē ko ē ko e talateu kuo ta ʻomai. Sio ko ha mahuʻinga. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi tokoni nounou pē mei Mei pē ʻene kaunanga ʻoku ou fie lau atu pē hē mai. Pea ʻosi kapa te u toki tuku atu leva tala mai. Ko e taumuʻa e ʻulungaanga faka-Kalisitiane, ko e tatau moʻoni ʻo Kalaisi. Tatau moʻoni mo Kalaisi. ʻO hangē ko e talanoa ki he foʻi TikTok. Move kotoa pē, saiʻia kau leka ia ke tatau tofu pē. Ko eni ʻoku ʻomi ia ki he moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻulungaanga faka-Kalisitiane, ko e tatau mo Kalaisi. ʻO hangē ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻe haohaoa ʻi heʻene moʻui. ʻOku lea pē ki ai ʻa Mātiu vahe 5 veesi 48. Ko ia ke haohaoa kimoutolu, he ʻoku haohaoa ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. Pea tamai le, toe lea pē ki ai ʻa Luke. He ko e kakato ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Mou manavaʻofa ʻo hangē foki ko e manavaʻofa ʻa hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi. Ko e ʻulungaanga eni ia faka-Kalisitiane eni ia ko e tatau mo Kalaisi, he ko e ʻulungaanga eni ia ʻo Kalaisi. Pea pehē pē he veesi 32 ʻia ʻEfesō vahe 4. Kae feangaleleiʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu, ʻo manavaʻofa, ʻo fefakamolemoleʻaki ʻa kimoutolu, ʻo hangē ko e fakamolemolea ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko Kalaisi. Fiemaʻu ke faʻifaʻitaki tatau he ko e ui eni ia mo e tānaki mai. Taumuʻa ʻulungaanga faka-Kalisitiane, ko e tatau mo Kalaisi. ʻO hangē ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, naʻe haohaoa ʻi heʻene moʻui. ʻOku pehē pē mo ʻene kau muimui, ʻoku totonu ke nau haohaoa ʻi heʻenau moʻui. Pea tamai leva, ko Sīsū, ʻi he meʻa kotoa pē, naʻe ngaohi ia ʻo hangē pē ko hono kāinga. Naʻa ne hoko ʻo kakano, ʻo hangē pē ko kitautolu. Naʻa ne fiekaia mo fieinua, mo ongosia. Pea tamai, naʻe tokoniʻi ia ʻe he meʻakai, pea fakafoʻou ʻe he mohe. Naʻa ne vahevahe ʻa e tufakanga ʻo e tangata. Tā neʻineʻi ke pehē mai he poini hono tolu, naʻe faingataʻa. Pea tamai, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻatautolu. Naʻa ne vahevahe ʻa e tufakanga ʻo e tangata, neongo ia ko e ʻAlo taʻemele ia ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻOtua ia ʻi he kakano. Ko hono ʻulungaanga, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻatautolu. ʻOku pehē ʻe he ʻEiki, fekauʻaki mo kitautolu ʻoku tui ʻiate ia, te u nofoʻia ʻa kinautolu, ʻo ʻeveʻeva ʻiate kinautolu, pea ko honau ʻOtua au, pea ko hoku kakai ʻa kinautolu. Ko e foʻi faʻifaʻitaki, hangē pē ko e veesi ʻoku tala mai, ke kamata ʻaki ʻeta ako, ke faʻifaʻitaki ʻa kimoutolu ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau ʻofeina. Pea ʻaʻeva ʻi he ʻofa, ʻo hangē ko e ʻofeina ʻa kitautolu ʻe Kalaisi. ʻO ne foaki ia koeʻuhi ko kitautolu, ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, ko e meʻa namkakala. Ka ʻoku hoko atu e veesi ʻo ne tamai, ka, ko e feʻauaki, mo e ʻuli kotoa pē, mo e manumanu, ke ʻoua naʻa lea tuʻo taha ki ai ʻiate kimoutolu, ʻo hangē ko ia ʻoku taau mo e kāinga māʻoniʻoni, pea ko e fakalielia, mo e talanoa launoa, mo e fiengutuhua, ʻa ia ʻoku ʻikai lelei, kae ʻoatu hono fakafetongi, kae lelei lahi hake ʻa e fakafetaʻi. Ko ia ʻi Sunia te u fakafoki atu e fakakaukau kia koe. Ke ke fakakakato, fakakakano, mo ke talanoa mai ange ki he tuʻunga fakamolale ʻoku aʻu ki ai ʻa e sōsaieti he ʻaho ko eni, pea mo e akonaki ʻa e ʻaposetolo. Ko e hā ʻa e ngaahi founga ʻi he ngaahi lea ʻa Paula fekauʻaki mo e tōʻonga moʻui, fekauʻaki ʻe taau mo ho anga fakafonua ʻi ha feituʻu pē te ke nofo ai. Fakamālō atu ʻe Lute, pea fakamālō atu muʻa e tali fakaʻofoʻofa ke tau faʻifaʻitaki kakato. ʻOku ʻi ai ko e kiʻi konga pē moʻui, ko e kakato. Sai. Tuʻunga fakamolale ʻoku ʻi ai ʻa e society. ʻOku totonu pē ke tau talanoa e kupuʻi lea. ʻOku tō, ka te u nofo pē he ua. ʻA ia ko e tolu, ʻa e tuʻunga, ko e tau talanoa ki he molale, moral. Tau talanoa ki he lao, the law. Pea mo e tau talanoa ki he ethics, ʻefika, ē? Ka te u talanoa pē ki he molale, pea mo e lao. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ko ē ki he molale, ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e foʻi lea molale ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e totonu, the right, pe hala, the wrong, ʻo ha faʻahinga fakafōtunga, pe ʻulungaanga, pe ko ha te faʻahinga ngāue ʻoku fai. ʻOku tonu nai pe ʻoku hala. Sai. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ko ē ki he lao, ko e ngaahi tuʻutuʻuni eni ia ʻa e puleʻanga, felāveʻi pea mo e ngaahi fakafeangai kotoa ʻa e kakai ʻo e puleʻanga ko ia, pea ʻoku tukulolo ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he puleʻanga ki he ngaahi lao ʻa e puleʻanga ko ia. Ko ia. Sai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai hono fakamakehekeheʻi eni? He ʻoku fele ʻa e ngaahi lao ʻo e fonua, legal, ka ʻoku mahalo pē ʻoku hala fakamōlale. Ko ia. Just because ʻoku legal, tonu fakalao, doesn't make it right. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo pe ʻoku totonu, pe ʻoku hala. Sai, ʻoku ʻi ai e kautaha ʻi ʻAmelika ni ko e Gallup, nau fai e meʻa ko e research fakatotolo, nau tānaki e data. Pea ʻoku ou ʻalu ʻo laulau ʻa ʻenau talanoaʻi tuʻunga fakamōlale ʻo e fonua ko eni, ʻAmelika. Te u ʻoatu pē ngaahi kongokonga kehekehe pea te tau kamata pē mei he faingofua pea tau toki ngāue atu ai ki he loloto. Ē? For instance, naʻa nau fai fakatotolo ko eni ʻi he savea naʻe fai ʻi he fonua, pea ko ʻenau savea pea nau ʻeke ai. ʻOku totonu nai, ko e morality, ē? ʻOku totonu nai ke hanga ʻe he toketā ʻo tokonia ha taha ʻoku fie toʻo ʻene moʻui. Hono fakalea ʻe taha, doctor assisted suicide. Ē, kapau lahi he langa, kapau tepuke pea langa, felāngaaki. Is it okay for the doctor to, is it morally right for the doctor to assist in suicide? Peseti ʻe 49 e kakai e fonua ʻoku nau pehē ʻoku totonu fakamōlale, peseti ʻe 44 ʻoku nau pehē ʻoku hala fakamōlale. Ko e tuʻunga fakamōlale eni ʻoku tau talanoa ki ai. Tāmateʻi ʻo e pēpē lolotonga ʻene kei manava, abortion. Ē? Peseti ʻe 40 ʻo e kakai naʻe fai ko ē ki ai e savea, ʻoku totonu fakamōlale, ke ngofua pē tāmateʻi e pēpē ʻene kei manava. Pea pehē leva he peseti ʻe 51, ʻoku hala fakamōlale. Ko ia. Fēfē leva ʻa e nonofo ʻa e tangata pea mo e fefine lolotonga ko ia ʻoku teʻeki ai ke na mali, hūfanga he fakatapu. Ē? Peseti ʻe 59 ʻo e society ʻoku nau pehē ʻoku tonu fakamōlale pē ia. Peseti ʻe 59. Ko e peseti leva ʻe 37 ʻo e society ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke totonu fakamōlale eni. Fēfē leva e vete mali, divorce. Ē? Peseti ʻe 65 ʻo e society ʻoku nau pehē ʻoku totonu. Sai pē divorce ia, sai pē vete, peseti ʻe 65. Ko e peseti pē ʻe 26 ʻoku nau pehē ʻoku hala fakamōlale ʻa e vete. Sai, fēfē leva ʻa e nonofo ʻa e tangata pea mo e tangata, pe fefine pea mo e fefine. Homosexual relations. Ko ia. Peseti ʻe 47 ʻo e fonua ni ʻoku nau pehē ʻoku totonu fakamōlale. Peseti ʻe 49 ʻoku nau pehē ʻoku hala fakamōlale. Fēfē leva kapau te maʻu ha pēpē, ka ʻoku teʻeki ai ke fai ha mali. Ē? Peseti ʻe 54 ʻo e society ʻoku nau pehē ʻoku tonu fakamōlale pē ia. Peseti ʻe 42 ʻoku nau pehē ʻoku hala fakamōlale. Ke ʻilo fakaloloma ko eni Lute ʻoku talanoa ko eni. ʻOku talanoa ki he savea naʻe fai he 2007. Ko e 2023 eni. Ko e ʻū peseti kātoa ko eni ʻi he taimi ʻoku ke talanoa ai ko ē he 2022 naʻe toe fai ʻa e fakatotolo ko eni ʻi he 2022 ʻe ke kātoa eni. Ko e fakamatala eni ʻi he trends analysis, ʻa e sio ko ē mei he taʻu ki he taʻu ki he taʻu ki he taʻu. ʻA e tuʻunga fakamōlale ʻo e fonua ko eni ʻo ʻAmelika ni. Ē, ʻa e tuʻunga fakamōlale ko e foʻi lea ʻoku nau ngāueʻaki ke fakamatalaʻi ʻa e lēvolo ko ē ʻo e mōlale ʻi ʻAmelika ni, nau ngāueʻaki e foʻi lea ko e moral acceptability. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e ʻalu ange ko ē ʻa e taʻu, ko e ʻalu ange ko ē ʻa e kuonga, ko e ngofungofua ange ia ʻa e society ʻo ʻAmelika ʻi he ngaahi issue fakamōlale. Wow. Ko e ngofungofua, fanongo ki he foʻi lea ʻoku ngāueʻaki, ko e ngofungofua ange ia ʻa e nofo. Ko e hā hono fakalea ʻe taha? Ko e meʻa ko ē ʻoku mahino ko ē ʻoku hala, pea kovi, pea taʻetotonu, ʻi he ʻalu ange ko ē ʻa e kuonga, ʻo fakalaka atu, mei he 2007, 2022, ki he 2030, hokohoko atu, ko e ngaahi meʻa kuo hala, ʻe ʻalu pē ʻo tonu. Wow. ē? Morally speaking, ʻe ʻalu pē ʻo tonu. Ko e ngaahi meʻa ko ē totonu. ʻA ia ko ē ʻoku tau pehē ko ē totonu. Ko ia. Meantime, ʻe ʻalu ia ʻo hala. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku fakaloloma ai ʻa e talanoa ko eni? Ko hono fakaloloma eni. He ʻoku hanga ʻe he tangata ʻi he ʻaho ni ʻo determine, pe ʻoku hanga ʻe he tangata ʻo tuʻutuʻuni ki he tangata ʻa e meʻa ʻoku totonu, pea mo e meʻa ʻoku hala, ka ʻoku ʻikai nofo ʻa e tangata ʻi he folofola ʻa Sihova, ke ne tuʻutuʻuni ʻa e meʻa ʻoku totonu, pea mo e meʻa ʻoku hala. Ko e meʻa ʻoku fakatuʻutāmaki. Yeah. Ko e hā ko ē akonaki ʻa e ʻaposetolo? Tuku ke ʻilo atu mei he tohi ko Loma vahe 12, veesi 1 pea mo e 2. Ko eni kāinga ʻoku ou kole ai kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi he ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu homou sino, ko e feilaulau moʻui, mo māʻoniʻoni mo lelei ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ngāue ʻoku taau mo kimoutolu ke fai. Fanongo leva ki he veesi hono 2. Pea ʻoua naʻa fakatatau ʻa kimoutolu ki he māmani. Te u toe fakaongo atu ʻi he veesi ʻa Lute. Pea ʻoua naʻa faʻifaʻitaki ʻa kimoutolu ki he māmani. Ka ke mātuʻaki liliu ʻa kimoutolu ʻi he fakafoʻou ʻo homou ʻatamai, koeʻuhi ke mou ʻilo pau ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Neongo ʻoku tala mai he society ʻoku tonu fakamōlale ʻa e meʻa ʻoku tala mai he society, ʻoku ʻikai ko e society ʻoku pule ʻi he meʻa ʻoku totonu mo e meʻa ʻoku hala. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e totonu mo e hala, ʻoku tuʻutuʻuni ia ʻi he folofola ʻa Sihova. Amen. Amen. Tukuange ʻa māmani. Ke laka pē ʻa māmani ʻi honau ʻalunga. Moʻoni. He ʻoku fālahi ʻa e hala, pea ʻoku tokolahi ʻa e māmani ʻe muimui ʻi he hala ko ia. Pea neongo ʻene matamata lelei, pea hangē ko ē ʻoku melie ʻa e ʻaʻeva ʻi he hala fālahi, ka ko hono ikuʻanga, ko e mate. Moʻoni. ʻOku fāsiʻi ʻa e hala, pea ʻoku tokosiʻi ʻoku fononga ai. Amen. Fononga ʻi he hala ʻo Sihova. Ka ko e ikuʻanga, ko e moʻui. Amen. Ta hoko atu. Amen. Talanoa mai ange Lute ki he houhau ʻa Sihova, ʻoku lave ki ai ʻa e ʻaposetolo. Mālō, mālō e fakamatala, fakafetaʻi. ʻA e fakatokanga ʻoku ʻomai he konga ʻuluaki. Veesi 5 mo e veesi 6, ʻi he vahe tatau pē ʻo e vahe 5. He ʻoku mou ʻilo eni, ʻoku ʻikai ha feʻauaki, pe ha taha ʻuli, pe ha tangata mānomano, ʻa ia ko e tauhi tamapua, te ne maʻu ha tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo Kalaisi mo e ʻOtua. Talamai veesi 6, ʻoua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha tokotaha ʻaki ʻa e ngaahi lea launoa, pe koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ni, he koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ni ʻoku hoko ai ʻa e houhau ʻo e ʻOtua ki he fānau talangataʻa. ʻOua naʻa kākaaʻi. Tau manatu ki he foʻi kākaaʻi ʻo ʻIvi ʻi he ngoue ʻĪteni. Ko e hā e meʻa naʻe kākaaʻi pē he kiʻi lea. Ko e fanga kiʻi lea ʻoku fakaoloolo. Talamai he fakakaukau, ke tau tokanga ki ai. Tokanga ki he meʻa ko ia. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha tokotaha. He ko e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko ai e houhau ʻa e ʻOtua ki he fānau talangataʻa. Ko e fakakaukau atu pē. Kapau kuo te ʻosi ʻilo ha meʻa, pea haʻu ha taha ʻo kākaaʻi kita, pea te tō ai. Mani, te ke sio he ʻita lahi mo e kākaaʻi ko ē ʻoku nau ʻilo, kuo u ʻosi ʻilo e meʻa ko eni, ka u kei tō pē he foʻi kākā ko ē. ʻOsi tala pē foʻi tuʻutuʻuni, ʻalu atu pē foʻi kākā ia mo e foʻi fakaoloolo, ʻikai ke tuʻu he foʻi moʻoni ko ē naʻa ne ʻiloʻi, kae toe tō ia. Sio ki he ngaahi meʻa. ʻE Sunia, ko e fakakaukau atu ki he foʻi fakakaukau hangē ko e fehuʻi ko ē ʻomai. Ka ʻi ai foʻi talanoa moʻoni ke tali ʻaki e fehuʻi ko eni, tau sio pē ki Sōtoma mo Komola. Tau sio kia Noa mo e lōmaki. ʻA e fakamaau ʻa e ʻOtua hoko mai houhau. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ai? Fēfē ʻa ʻAnanaia mo Sāfaia? Pea ko e sio atu ki ai, ʻoku ʻikai ke hoko mai houhau ia ko eni ki he kakai ʻoku fakatapui pe talangofua, ʻo hangē ko e ngaahi foʻi lisi ʻe tolu naʻa ke kamata mai ʻaki ʻa e talateu. Meʻa ʻoku moʻoni, ngaahi lisi ko ia. Ko e ʻoku mai kakai, ʻoku fuʻu talangataʻa, ko e ʻiloʻi pē moʻoni, kae talangataʻa pē mo angatuʻu. ʻI ai ngaahi fakatokanga taimi lahi, tatali faʻa kātaki e ʻOtua, ke tau tafoki pea tau fakatomala. ʻOku loloto atu e fakakaukau he te toki fakaʻosi mai pē koe. ʻE tamai pē he lēsoni, mo e tānaki mai ko eni he pene kaunanga. Taumuʻa e ʻOtua maʻa ʻene fānau, ʻoku māʻolunga ange ia, ʻi he fakakaukau māʻolunga taha, ʻoku lava aʻu ki ai ʻa e fakakaukau ʻa e tangata. ʻA e taumuʻa e ʻOtua maʻa ʻene fānau, māʻolunga ange ia ʻi ha māʻolunga. ʻI he fakakaukau māʻolunga taha ʻoku lava aʻu ki ai ʻa e fakakaukau ʻa e tangata. Ko e palani ʻo e huhuʻi, ʻoku ne fakalaulotoa ʻetau toe ake kakato mei he mālohi ʻo Sētane. Tau tamai, ʻoku fakamavaheʻi maʻu pē ʻe Kalaisi ʻa e laumālie mafesi mei he angahala. Naʻa ne hāʻele mai ke fakaʻauha ʻa e ngaahi ngāue ʻa e tēvolo. Pea kuo ne ʻosi tokonaki, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne taufetuku ki he laumālie fakatomala kotoa pē, ke tauhi mo taʻofi ia mei he angahala. Ke tauhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne taufetuku ki he laumālie, ka ko e mo au, laumālie fakatomala kotoa pē. Ko e manatu leva ai, ʻa e mahuʻinga ʻo e fakatomala, ʻo hangē ko ia naʻe hoko ki Ninive. Naʻe tonu pē ia ki he houhau ʻa Sihova, ke fakaʻauha, ka naʻe hā? Naʻa nau fakatomala pea nau tafoki, pea mavahe. Mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau kuo tuku mai. He kuo tala mai, ʻosi fakapapauʻi mai ʻe Paula kinautolu ʻoku nau toutou ngāueʻaki ʻa e ngaahi angahala ko eni, ʻo ʻikai pē ke toe ʻi ai ha mā ia, pe fakatomala. Ko e mālie ia he ngaahi statistics ʻoku ke tukutuku mai. Kapau ko e 2007 ē, kuo meimei peseti ʻe 100 ia he 2023, 20 ai, ʻa e 2030 mo e 2027 ko ena, ʻoku ke talatalanoa ki ai. Ko e ngaahi angahala eni ʻoku tamai ia, ʻikai ke toe mā ia pe fakatomala. ʻA e laumālie feʻauaki, taʻemaʻa, mo nautolu ʻoku manumanu. Kae toe fakatokanga mai ʻa Paula he veesi 6, ʻoua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha tokotaha, ʻaki ʻa e ngaahi lea launoa. Te tau toe tānaki atu ki ai, lea taʻeʻuhinga, lea taʻemahuʻinga pe maha, pe ko e ngaahi lea fakaoloolo naʻe tō ai ʻa ʻIvi. ʻOku ou fakailifiaʻia ʻi he foʻi fakakaukau. ʻOsi mahino e feʻauaki ia mo e ala meʻa ko ia. Mahino ia. Ka ko e toe haʻu ko e taha kākaaʻi ha taha kuo ne ʻiloʻi e foʻi moʻoni. He ʻoku tamai heni, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tamai? He ʻoku hanga ʻe he ngaahi lea ko eni ʻo takihēʻi ʻa e kakai mei he moʻoni. Hanga ʻe he ngaahi lea ko eni ʻo ʻomai ʻa e tangata ke nau excuse ʻaki ʻa e angahala. Hanga ʻe he ngaahi lea fakaoloolo mo e ngaahi lea launoa mo e ngaahi lea ko eni, lea mai ʻa Paula ke tau tokanga ki ai, ke ʻoua naʻa kākaaʻi ai kitautolu. Ne ʻomai ngaahi lea ko ia ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e fono ʻa e ʻOtua. He ko e ngaahi lea taʻeʻuhinga ʻoku tala mai, ʻoku ʻuhinga he malava he kākaaʻi ai e kakai tui, ʻaki ʻa e lea fakapatonu ki he fakakaukau, ko e angahala feʻauaki, feʻauaki ʻoku ʻikai tapu ia. Sio ki he foʻi lea pē, naʻa tau talanoa uike kuo ʻosi ki he lea. Pea tamai, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ni ʻoku hoko ai ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ki he fānau talangataʻa. Ko e houhau ko eni ʻoku talanoa pē ia, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua. Toe ʻomai pē ia he ngaahi tohi ʻa Fakahā vahe 6, vahe 16, vahe 19, fekauʻaki mo e kaveinga loloto ko eni. Ka te u hanga ʻe au ʻo toe fakafoki atu Sunia kiate koe. Ke ke fakakakato, fakakakano, pea ke talanoa mai ange ki he akonaki ʻa e ʻaposetolo, felāveʻi pea mo e feohi, pea mo kinautolu ʻoku nau ʻi he fakapoʻuli. Tuku atu Sunia. ʻE Lute, ʻe vahevahe. Fiefia maʻu pē he vahevahe Lute mo talanoa. ʻE ngaahi veesi, meʻa fakailifia ko e fakatokanga ʻa e ʻaposetolo. Pea tautautefito ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai. Ē? ʻEfesō vahe 5 veesi 7 ki he 10. Pea te u foki mai Lute ʻoku ou mahuʻingaʻia hoʻo talanoa ki he ngaahi lea ʻoku tau ngāueʻaki. Pea te u lave ʻa e ngaahi lea ko ia, ʻi he tau ʻa he talanoa. Ka tuku pē ke u lau atu e kiʻi veesi ʻEfesō vahe 5 veesi 7 ki he 10, pea hono lau. Ko ia ke ʻoua naʻa mou kau fakataha mo kinautolu, he naʻa mou fakapoʻuli ʻi muʻa, ka kuo mou maamangia eni ʻi he ʻEiki. Mou ʻaʻeva ʻo taau mo e fānau ʻo e maama. He ko e fua ʻo e Laumālie ʻoku ʻi he ngaahi angalelei kotoa pē, mo e māʻoniʻoni ʻo e moʻoni, ʻo ʻilo ai ʻa ia ʻoku lelei ki he ʻEiki. Ko e veesi ia. ʻOku kau eni ia he akonaki faingataʻa ʻa e ʻaposetolo. Ē? Kiate kitautolu, ko hai ia ʻia tautolu heni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fāmili, maheni, kāinga, tatau pē he siasi, pea mo e society, ʻoku nau nonofo ʻi he poʻuli ʻo e angahala ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. Ko ia. Ē? Ko e uho ʻo e moʻui ʻo e kakai ʻi he fakapoʻuli, ko e tuli ʻa e ngaahi melie fakafoʻituitui. Ē, ko e palopalema eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. ʻOku nau tulimui ke fakatōliaʻi ʻenau holi. Ē, self pleasure. Fakapālangi ia. Ē, ka ʻikai ke nau tulituli, ke nau fakatōliaʻi ʻa e finangalo Sihova. Ē, ʻa e ʻaposetolo tala mai, ke tau tokanga he anga ʻetau feohi. Pehē mai, ko ia ke ʻoua naʻa mou kau fakataha mo kinautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi kupuʻi lea ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻi he lotu fakakalisitiane ke fakatonuki ʻaki ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku hala. Ko ia. Pea fuʻu fiemaʻu lahi eni ia ke tau aware, ke tau tokanga, pea tau matapoto ʻi he taimi ʻoku tau feohi ai pea mo māmani. Te u toe talanoa pē he foʻi fakakaukau ko eni. What does it mean ke tau ʻoua te tau kau fakataha mo kinautolu? Does that mean tau ʻalu ʻo nofo mamaʻo pea ʻoua naʻa tau toe vāofi pe te tau, te u talanoa ki ai ʻamui ange. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi kupuʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe māmani ʻi he taimi ni ʻi he lotu fakakalisitiane ke fakatonuki ʻaki ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻosi talanoa mai ki ai ʻa Lute, ʻa ia ʻoku lea ʻe he ʻaposetolo, ʻoua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu. Ko ia. Te u talanoa atu ki he foʻi lea ʻe tolu ʻoku lahi taha hono ngāue te ke fanongo ai. ʻA ia ko e, te u ʻuluaki ʻai pē hono fakapālangi pea u ʻahiʻahi atu hono fakatonga. The purpose of the gospel is to accept you, to celebrate you, and to affirm you. Maʻu e foʻi tolu ko ia, ē? ʻA ia kapau te u fakatonga, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻi he taimi ni ʻi he lotu fakakalisitiane ko ʻenau fakakaukau, ko e taumuʻa ʻo e kosipeli is to accept you, ko e tali koe, to celebrate you, ko hono hā, fakafiefiaʻi, ko e hā, ʻoku hala ke kātoangaʻi. Ko hono fakafiefiaʻi koe and to affirm you. Pea ko hono fakapapauʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, regardless pe ko e hā e tuʻunga ko ia. ʻO ia. ʻOku ou tui ko e foʻi fakakaukau ko ia hala. ʻO ia. Fakafolofola. ʻOku ʻikai ke tonu fakafolofola fakakaukau ko eni. He ko e taumuʻa ʻo e kosipeli, the purpose of the gospel is to rescue you. And that's not just you, you and me. Rescue. Ko hono fakahaofi koe pea mo au. Ko e taumuʻa ia e kosipeli. Amen. Not to accept you. Ko e fakahaofi koe pea mo au. Because ʻoku, ko e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai, ʻoku ʻikai ko ha tuʻunga lelei. Ko ia. Ko e ua ʻo e fatongia ʻo e kosipeli is to change you. Ko e liliu ʻo koe. ʻOku ʻikai ko hono fakafiefiaʻi e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ko ia. To change you. Ko e liliu koe. Pea ko e tolu ki ai is to redirect you ke ke aʻu ki he puleʻanga ʻo e langi. Amen. Amen. Ko hono liliu koe ke ke aʻu ki he puleʻanga ʻo e langi. Ko ʻetau lēsoni ko ē naʻa tau situʻa mei ai, te u lau atu pē veesi. He ʻoku tolu heni foʻi fomula ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻI he tohi ʻa ʻEfesō vahe 4, pea te u lau atu mei he veesi hono 22, 23 pea mo e hono 24, ʻuluaki eni. Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa, ʻa ia ʻoku fakalielia. ʻO ia. Step number one ē, ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai, ke ke tafoki, ke ke liʻaki ʻa e moʻui motuʻa, moʻui fēfē, moʻui fakalielia. Tulou atu, ko e lea ia ʻa e folofola ko e lea Sulia. Ko e tafoki mei he moʻui ko ia. Pea veesi hono 23 leva, pea hono 23, pea ke fakafoʻou ʻa kimoutolu ʻi he tefito ʻo homou loto. Ko e ua ia, ko e fakafoʻou ʻafē, ʻa tuʻa ʻikai, ʻa loto. Fakafoʻou ʻa loto, pehē he tohi ko ē ʻa ʻIsikeli, ke taʻaki ʻa e loto maka, kae faʻo ʻaki ha loto ʻoku kakano. Ko e loto fēfē ia, ko e loto ʻoku ongongofua ki he folofola moʻui ʻa Sihova. Amen. Ko e akonaki hono ua ia, ko e veesi hono 23 ia, pea ko e veesi hono 24 leva, pea ke ʻai ʻe kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua ʻi he angatonu, mo e māʻoniʻoni. Ko e tolu. Ko e tafoki mei he tangata motuʻa, tangata fēfē, tangata fakalielia, kae hā, kae fakafoʻou ʻa e moʻui ʻi fē, ʻi loto, ko hano fakalea ʻe taha, ke nofoʻia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e loto ʻa moʻui, pea ʻosi ko e tonu ʻa e ʻuluaki mo e ua, pea toki tonu ai pē tolu, ko e hā ko e tolu, pea toki fakateunga, fakanaunau ʻaki koe ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ʻo fakafōtunga lelei leva ʻa Kalaisi ki he māmani. Ko e tolu. Ko e hā e akonaki ʻa e ʻaposetolo? Tukuange ʻa e ʻulungaanga motuʻa. Fakafoʻou ʻa e tangata ʻi loto. Pea ʻi he tonu ʻa e ʻuluaki pea mo e ua, pea toki fakahā sino atu leva ki tuʻa ʻa e ongoongolelei mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu pea mo tau hiki ai. Amen. Hoko atu ʻeta talanoa. Talanoa mai ange ki he akonaki ʻa e ʻaposetolo, ki he ngāue ʻoku fai ʻi he fakapoʻuli. Amen. Veesi 11 ki he 14. Pea ʻoua naʻa mou kau. ʻOua naʻa mou kau ʻi he ngaahi ngāue taʻefua ʻo e fakapoʻuli, ka mou valokiʻi muʻa ia. He ko e meʻa fakamā ke lea ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe kinautolu ʻi he fufū. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo fakahā, kuo fakahā ia ʻe he maama. He ko ia kotoa pē ʻoku fakahā, ko e maama ia. Pea ko e veesi 14 ʻoku tala mai, ko ia ʻoku pehē ʻe ia, ʻa koe ʻoku mohe, pea tuʻu hake mei he mate, pea ʻe foaki ʻe Kalaisi ʻa e maama kiate koe. Ke mahino kiate kitautolu he ʻomai he fakakaukau he lēsoni. Ke mahino kiate kitautolu ʻEfesō 5:11 ki he 14. ʻOku toutou fakahoko ʻe Paula ʻa e ongo enginaki ʻe ua ʻo tau fetongi ʻiate kinaua. Toutou fakahoko ʻe Paula ʻa e ongo akonaki ʻe ua ko eni ʻo tau fetongi ʻiate kinaua. ʻUluaki, tala mai, moʻui ʻi ha tōʻonga moʻui fakaʻapaʻapa ʻOtua, ʻo taau mo e fānau ʻo e maama. Pea ko e ua, ʻoua naʻa moʻui feʻauaki, tōʻonga moʻui fakafepaki ki he ʻOtua, fakahāhā ʻa e ngaahi ngāue taʻefua ʻo e fakapoʻuli. Pea lisi mai ʻe Paula ʻa e ngaahi ngāue fakapoʻuli. Feʻauaki, ʻuli kotoa pē, manumanu, fakalielia, talanoa launoa, fie mo e hā fua. Ka ʻoku toe hanga ʻi he fakakaukau ʻo tānaki mai, tā mai, ko e angakovi, pe moʻui taʻetaau, ʻo ha faʻahinga pē, pe tuʻunga, ʻoku feinga ia ke ʻi he pule. Ka ʻoku tala mai heni, ʻo ngāue ia, pea ngāue ia, ʻa e angakovi mo e taʻetaau. Ngāue ke fakafepaki ki he ngaahi fakahāhā ʻo e mālohi ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tā mai leva, ko e fakatuʻa, pe ko e common, he? Fakatuʻa taha ʻo e pōtalanoa, mo e maʻulalo, mo e ngaahi fakakaukau talakeheʻi pe pikoʻi, tā mai, ʻoku lalanga ia ki he anga faʻu ʻo e ʻulungaanga, pea fakaʻuliʻi ai ʻa e laumālie ia. He, ko e talanoa fakatuʻa eni, mo e maʻulalo, mo e ngaahi fakakaukau talakeheʻi. ʻOku lalanga ia ki he anga lalanga, pe ko e anga faʻu ʻo e ʻulungaanga, pea fakaʻuliʻi ʻa e laumālie ia. Pea tā mai, ko e ngaahi pāti fiefia fakatuʻa. ʻA ia ko e add on eni ki he ngāue ko ē ʻa e fakapoʻuli. Ko e ngaahi pāti fakafiefia fakatuʻa mo māʻulalo, ngaahi fakatahataha ki he kai mo e inu, hiva mo e tā ʻo e ngaahi meʻalea ʻo e fasimālie. Tamai, ʻoku ne ueʻi ʻaki ha laumālie, ʻa ia ʻoku mei lalo. He ʻoku ʻalu hake ia mei lalo. Ko nautolu, ko e feilaulau ia ʻa Sētane. He ʻi he ngaahi fakahōhōʻia ko eni, ʻoku hoko ai e ʻatamai ia ʻo konā. Hangē ko ʻeku sio ki ai ʻoku konā taʻeinu. Pea Tamai, ʻo hangē pē ko ia ʻi he inu kava mālohi. ʻOku ava e matapā ki he ngaahi kautaha pango, pe ko e anga pango ko eni. Ko e ngaahi fakakaukau, ʻi he fakangofua ke lele ʻi ha halanga māʻulalo, ʻoku vave pē ʻene pikoʻi pea afeʻi ʻa e ngaahi mālohi kotoa pē ʻo e tangata. Pea Tamai leva he ʻene fakakaukau, kātoa e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku nau maʻu honau ola ʻonautolu ʻi he ʻulungaanga. Ko e kiʻi fakakaukau ko ē ʻoku ou fakakaukau he, ko e ngaahi ngāue ia ʻoku fai he fakapoʻuli. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi fakakaukau eni ʻoku ou fie, ko eni kuo ʻosi list mai pē ia. Pea ko e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻiloʻilo pau. Kau Tamai, ko e ngaahi paati fakafiefia fakatuʻa mo māʻulalo, ngaahi fakatahataha ki he kai mo e inu, hiva mo e tā ʻo e ngaahi meʻalea ʻo e fasimālie. Hangē ko e fakakaukau ʻa tau Sunia ki he taimi ʻoku fai ai ko e haʻohaʻo ko ē he faikava Tonga. Pe ko e ngaahi haʻohaʻo pehē. He ko eni ʻoku tala mai, hiva mo e tā ʻo e ngaahi meʻalea ʻo e fasimālie, ʻoku ueʻi ʻaki ha laumālie, ʻa ia ʻoku mei lalo pē ia. ʻIkai ke haʻu ia mei ʻolunga. Ko nautolu, ko e feilaulau ia ʻa Sētane. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē ki ai pea Tamai. He ʻoku ʻi he ngaahi fakahōhōʻia ko eni, ʻoku hoko ai e ʻatamai ia ʻo konā. Konā taʻeinu pē, he pehē mai ʻo konā, ʻo hangē ko ia, ko e inu kava mālohi. Ko eni kuo ʻosi talamai pē ʻe Paula ia. ʻOua naʻa mou kau ʻi he ngaahi ngāue taʻefua ko ia ʻo e fakapoʻuli, ka mou valokiʻi muʻa ia. He ko e meʻa fakamā, ke lea ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe kinautolu ʻi he fufū. Ko e kiʻi fakakaukau, ʻoku loloto e fakakaukau ia ʻoku ʻomai he lēsoni. Ka ʻoku ou fakafoki atu ʻe au ʻa e fakakaukau, ke ke fakakakato mai, mo ke toe talatalanoa mai ange, ʻa e anga fēfē ʻa ʻetau fakamaliʻi e fakakaukau, ke ʻoua te tau fakataha pea mo e māmani, pea mo e fekau ʻa Kalaisi, ke tau ikunaʻi ʻa māmani kia Kalaisi. Fakamālō lahi atu Lute, ʻa e talatalanoa ki he fakakaukau. Pea ʻoku ou fakamālō atu he ke laveʻi mai ʻa e uho ko ē ʻa e lēsoni ke talanoa ai. Ko e ngaahi fakakaukau pē eni ʻa e ngaahi fehuʻi ʻo e lēsoni ʻoku ou talanoa atu au ai. ʻOku talamai ʻe he ʻaposetolo ke tau, ʻoua te tau kau fakataha pea mo e niʻihi ko eni. And yet, ʻoku talamai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, ke tau ʻalu ki māmani kotoa pē ʻo malangaʻi ʻaki ʻene kosipeli, pea papitaiso kinautolu kotoa pē ʻoku tui ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mahino ʻaupito e fekau ia ko eni. Ka tuku pē muʻa ke u toʻo atu ha ngaahi veesi, ke u lau atu ʻa e lea ʻa Kalaisi ʻene lotu, tohi ko Sione vahe 17, veesi 11, 14 mo e 15, tuku pē muʻa ke u lau atu. Pehē ʻe Kalaisi, pea kuo u tuku kiate kinautolu ʻa hoʻo folofola, pea kuo fehiʻa ʻa māmani kiate kinautolu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kinautolu, ʻo hangē foki ʻoku ʻikai ʻo māmani au. Ko ia. Ko e veesi hono 15, ʻoku ʻikai te u lotu ke ke ʻave ʻa kinautolu mei he māmani, ka koeʻuhi ke ke fakamoʻui ʻa kinautolu mei he kovi. Veesi hono 16, ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kinautolu, ʻo hangē ʻoku ʻikai ʻo māmani au. Ko hono fakalea ʻe taha, ko tautolu kātoa ʻa ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tanu ʻetau angahala ʻi heʻene taʻataʻa, pea ʻoku tau tali ʻene taʻataʻa kiate kitautolu ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui, ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kitautolu. Ko ia. Kuo tau hoko tautolu ko e tangata pea mo e fefine ʻi fonua ʻo loto hēvani. Ko ia. With that being said, ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻi langi ʻi he ʻaho ni. Ko ia. ʻOku tau lolotonga nofo ʻi māmani. Pea ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi ia ke mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ʻa māmani ʻa kitautolu. Pea naʻa ku lavelave atu ʻanenai, he talatalanoa atu ʻanenai ki he ngaahi, pea ko e ngaahi fehuʻi ʻoku Naʻe foʻi issue ʻe 16 naʻe kava he kolapu, naʻa ku lau pē ʻa e konga ʻoku lave. Fakamamafa ki ai ʻetau lēsoni. Ke ke fakatokangaʻi ange, neongo ʻoku tō ʻa e tokolahi ʻo e pēseti ʻo e māmani ki he ngofungofua ko eni ko ē, ʻa ia ʻoku ʻalu atu ki he tuʻunga fakamōlale ʻa e society. Ka ʻoku ʻikai ko māmani ʻa tautolu. Ko ia. Meʻa ia ʻa māmani. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻa tautolu. He ko e hā ko ē meʻa ʻa māmani, ko e holi ʻo e mata, ko e holi ʻo e kakano, pea mo e laukau ʻo e moʻui. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Sione, ka ʻoku ke fihia he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ʻiate koe ʻa e ʻofa ʻa e Tamai, he ko e ngaahi meʻa eni ʻa māmani. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻa e ʻEiki. Ko ia. ʻOku tau nofo he māmani ko eni, ka ʻoku hoko ʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni he taimi ʻoku tau tuʻu faitotonu ai, ko e valoki ki he kakai ke nau tafoki mei heʻenau moʻui angahala. Ko ia. ʻOku toe lava pē ʻetau moʻui, taimi ko ē ʻoku tau fakafōtunga tonu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku hoko ʻetau moʻui ko e maama ʻoku ʻikai lava ia ʻo tanu, pea ʻoku ulo, pea māmangia, he ko e fuʻu kuonga ni ʻoku fakapoʻuli. Kuonga ni ʻoku fakapoʻuli. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ʻilo he māmani ia ʻa e maama ʻoku totonu ke ngingila, pea meiate koe, tā kuo tasisi pe kuo poipoila e maama, ʻo fakapoʻuli pē ʻo hangē ko e māmani ʻoku tau nofo ai. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau ʻai tautolu ke tau makehe. ʻIkai, ko e taimi ʻoku nofo ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he moʻui, ʻoku liliu e moʻui, pea ʻoku fakafōtunga ia, ʻoku liliu pē ia. ʻOku ʻikai ke te toe hela kita, hono feingaʻi kita ke te ulo, ʻoku ulo pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he taimi ʻoku nofo ʻi loto ʻi heʻete moʻui, he taimi ʻoku te feohi ai pea mo māmani. ʻIkai ngata pē ai, toe pehē mai ʻa Kalaisi, ko tautolu ko e māsima ʻo e māmani, ʻi heʻetau feohi mo māmani, ʻi heʻetau fakafōtunga ʻetau ngaahi lea, ʻoku loloʻi, ʻoku ifo, ʻoku melie, pea ʻoku makehe, he ko e kakai tautolu, ko e māsima ʻi he anga ʻetau feohi ʻi he māmani ko eni. Pehē he taimi ko ē ʻoku te laulau ai foki ko ē ʻa e tohi ko ē ʻa Pita, pehē Pita. Kuo ui tautolu, ʻuluaki Pita vahe 2 veesi 9. Kuo ui tautolu, pea mei he fakapoʻuli ki he maama lahi. Pea tuku ke hoko ʻetau moʻui ko e maama, ke māmangia ai ʻa māmani. Pehē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kapau te ke hanga ʻo hiki ʻa Kalaisi ke māʻolunga, te ne tōakiʻi mai ʻa māmani kiate koe. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau moʻui fālesi. Ko ʻetau moʻui fālesi, ʻikai ke teitei ofi mai ha taha ia ʻi māmani kiate tautolu. Ko ia. Ka ʻi he taimi ʻoku tau hiki ʻa Kalaisi, Christ alone, ki ʻolunga, ʻe tōakiʻi mai ai pē mo e toenga ʻo māmani kia Kalaisi. ʻI he anga ʻetau fakafōtunga ʻetau moʻui fakakalisitiane. Lute, ta hoko atu. Talanoa mai ki he akonaki ʻa e ʻaposetolo ki he founga ke tau moʻui ai he māmani ko eni. Talanoa mai kātaki. ʻOku pehē pē, mālō ʻaupito Sunia vahevahe. Tau fakakaukau ki he loloto ʻo e akonaki kuo ʻomai kia tautolu ʻi he uike ko eni. Ke tau moʻui ʻaki. Mahuʻinga ʻaupito. Pehē fakakaukau, founga ke tau moʻui ai he māmani ko eni. ʻOku lea pē ʻa e fakakaukau ia ʻi he, ʻoku pehē mai pē ʻa e fakakaukau ia lēsoni, fakaʻosi ʻaki ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 5, ʻaki ha ongo faʻunga enginaki ʻe ua. Pea talamai leva, ko e konga ʻuluaki, ʻoku kamata ʻaki ʻa e enginaki, ʻa e veesi 15, vakai, ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi, ʻikai hangē ko e kau vale, kae hangē ko e poto. ʻO ngāueʻaki ʻa e kuonga ke lelei, koeʻuhi ʻoku kovi e ngaahi ʻaho. Ka ʻoku toe ʻomai foʻi fakakaukau he veesi 17, ko ia, ke ʻoua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakakaukau atu ki he foʻi lea ko ia, vakai ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi. Naʻa ke talanoa foki ʻanenai ange ki he ki he kotoa ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ko ha foʻi taha pē. ʻA e moʻui, ʻatamai, sino, laumālie, soul, ke kakato ʻia Kalaisi. Naʻa fai atu e moʻui fakalaumālie, tuliki koe, kae fai atu ʻa e moʻui fakasino ia, ʻo fai ia ki lalo. Ka naʻe ʻomai e foʻi fakakaukau ko e kakato ko ē moʻui. Ko ia, mou vakai ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi. Ko e taha e lao ʻe valu ko ē ʻo e moʻui lelei, ʻoku ʻi ai e foʻi lao ai ʻe taha eni he fakaʻehiʻehi. Fakaʻehiʻehi pe ko e faʻa taʻofi. ʻA ia ko e atu Sunia. Ka ʻikai ke fakaʻehiʻehi ʻa e moʻui he foʻi lao ʻe valu ko eni, ʻoku te fakaafeʻi kita e mahamahaki mo e mate. Fakaʻehiʻehi, ko e talamai ʻe Paula heni he ʻomai ko ē ki he tuʻunga ʻetau moʻui. Mou vakai ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi. Pe ko e toe fakalea ʻe taha ʻo hangē ko ia ko e tala, ko e foʻi lēsoni ʻo e uike ni. Moʻui fakapotopoto. Fakaʻehiʻehi, ʻikai ke hangē ko e kau vale, ka hangē ko e kau poto. ʻOku ʻomi kiate au ʻa e talanoa ko ē ʻa e ongo tāupoʻou. Vale mo e poto. Naʻa na teu lōua pē ki he kātoanga. Naʻa na mohe lōua, maʻu e meʻa kotokotoa. Ka ko e hā hono kehekehe? Naʻe toe extra atu e poto ia ʻene fakaʻehiʻehi. Toe extra e fakaʻehiʻehi ia e poto, pea aʻu ai ia ki he kātoanga naʻe teu ki ai ʻa ʻene moʻui. Ko e vale ia, naʻe toe kiʻi lele ia ke ʻalu ʻo fakatau ʻa e hā, kuo poʻuli tuʻu e fonua ia, kuo tāpuni e ngaahi fale koloa ia, pea ʻoku ʻikai ke fakatau mai ʻa e moʻui ia ko eni. ʻOmi kia tautolu ʻa e moʻui ʻo e ʻaho ko eni, Sunia. Ke tau ʻaʻeva fakaʻehiʻehi, ʻaʻeva fakapotopoto. ʻAi ke tuʻu e moʻui ki he milioni tola ko ē ʻo loto langi. Ke hōifua loto langi ia ki he meʻa ʻoku te tuʻu ki ai, ka ʻoua naʻa te fakahōifua ʻia māmani. He, ko ia ke ʻoua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē fakakaukau ʻoku tānaki mai ki ai he kiʻi fakakaukau ki he fakaʻehiʻehi, ka ʻoku pehē mai fakakaukau. Hāʻele mai ʻa Kalaisi ki hotau māmani, ke moʻua ʻi he tau 50 mo e fili ko eni ʻo e tangata. Pea pehē mai, pea pehē, ke hamusi e faʻahinga ʻo e tangata mei he maʻunimā ʻa Sētane. ʻOmai fakakaukau, ʻi he lavaʻi ʻa e taumuʻa ko eni, ko e talanoa eni kia Kalaisi, ʻi he lavaʻi e taumuʻa ko eni, naʻe ʻikai ke ne taʻofi ʻene moʻui ʻaʻana. Pea taimi ni, ʻi he mālohi ʻe foaki ʻe Kalaisi, kuo pau ke tuʻu ʻa e tangata maʻana, ko ha tangata leʻo fakafepaki ki he fili fefonotaki fakakākā. Pea pehē leva ʻe ʻAposetolo. ʻOku pehē ʻe ʻAposetolo tuʻu ki muʻa, ʻaʻeva fakaʻehiʻehi. Leʻohi ʻa e hala kotoa pē ʻo e laumālie. Ngaahi ʻeveniu kotoa pē ʻoku hū kia koe, leʻohi. Leʻohi e hala kotoa pē ʻo e laumālie. Sio maʻu pē kia Sīsū, ko e faʻifaʻitakiʻanga haohaoa mo moʻoni. Pea kumi ke faʻifaʻitaki ʻene sīpinga. ʻO ʻikai ʻi ha poini ʻe taha pe ua ʻataʻatā pē, ka ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea mai, pea te tau toki mateuteu leva. Ko e fekumi ko ia faʻifaʻitaki ʻene sīpinga. ʻO ʻikai he poini pē taha pe ua ʻataʻatā, ka ʻi he ngaahi meʻa kotoa, pea talamai leva fakakaukau, pea te tau toki tuʻu mateuteu leva ki ha faʻahinga mo e fakatuʻutāmaki kotoa pē ka hoko mai. ʻOku talamai, ko ia ko hono ʻatamai, ʻoku manako ko ē ke nofo ʻi he ʻOtua, ʻoku ʻi ai hono paletuʻa mālohi ʻona. Pea talamai, ʻe vave ia ke ne ʻiloʻi pe te ne ongoʻi ʻa e taimi ko ē ʻoku hū mai ai e fakatuʻutāmaki, ke ne fakailifiaʻi ʻene moʻui fakalaumālie. Pea ʻi heʻene taimi ko ē ʻoku ne ongoʻi ai ʻa e tuʻunuku mai ko ia ʻa e fakatuʻutāmaki, talamai, te ne taki vave, pe te ne hola vave ia ʻo ui ki he ʻOtua, ki ha tokoni mo e maluʻi. Fakafetaʻi. ʻA e moʻui fakaʻehiʻehi, leʻohi. ʻAʻeva fakaʻehiʻehi, leʻohi ʻa e hala kotoa pē. ʻOku ou mahuʻingaʻia ai. He kapau he ʻikai ke tau maʻu ʻa e fanauʻi foʻou, fanauʻi foʻou ʻo e loto ʻia Kalaisi, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻE haʻu pē filia mo lefua mai ke ta ongoʻi ta mo ʻiloʻi. Ke ta hola ki he tokotaha ʻoku totonu ke ta hola ki ai. Hangē ko e fakakaukau e veesi, ko ia, mou vakai ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi, ʻikai hangē ko e kau vale, hangē ko e kau taupoʻou vale, kae hangē ko e poto. Ko ia ke ʻoua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ka ke tau ʻiloʻi ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua, telia naʻa tau tui au ʻi he hala ʻoku fālahi. ʻI he ngaahi lea olopoto. ʻI he ngaahi lea taʻemahuʻinga, tala mai heni. Feinga ke mou, ko ia ke ʻoua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Hangē ko ia kuo ke toutou fakamamafa mai ki ai Sunia. Ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Folofola pē ʻa e ʻOtua, pea te u fakafoki atu ʻaki e foʻi folofola ko ia kia koe. Ke ke fakakakato, fakakakano, pea ke hoko atu. Ko e hā haʻo fakakaukau ki he lave ʻa e folofola, felāveʻi pea mo e taimi ni. Pea mo e taimi. Mālō lahi atu ʻe Lute. ʻA e fakakakato mai ʻa e fakakaukau. Ko e veesi naʻa ke lau, ko e veesi hono 15, ko ia mou vakai ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi. ʻIkai hangē ko e kau vale, kae hangē ko e kau poto. Veesi 16, ʻo ngāueʻaki ʻa e kuonga ke lelei, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. ʻOku mālie ʻa e tō ʻa e fakakaukau ko eni ʻo ngāueʻaki ʻa e kuonga ke lelei. Ko e tuʻu fakapālangi, make the best use of your time. Ko ia. Make the best use of your time. Taimi ʻoku te fakakaukau ai ki ai ki he veesi taʻe nofo sio ke loloto ange. It seems to say ʻoku ʻi ai ʻa e founga totonu ke ngāueʻaki ai e taimi, mo e founga ʻoku hala hono ngāueʻaki e taimi. Te u toe fakalea pē, ʻoku ʻi ai e, hangē ʻoku pehē mai e veesi, ʻoua ʻe maumauʻi ʻa e taimi. ʻOua ʻe fakamoleki ʻa e taimi. ʻOua ʻe maumau, ʻoua ʻe fakamoleki ʻa e taimi. Anyways, ko e foʻi lea ko eni ʻoku haʻu mei ai ʻa e taimi ʻoku toʻo ia mei he foʻi lea fakaKalisi ʻoku ʻasi pē heʻetau lēsoni ko e exagorazo. Ko e foʻi lea. ʻOku toʻo e foʻi lea ko eni pea mei he fakafefakatauʻaki ʻi he māketi. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻi he taimi ʻoku kei maʻamaʻa ai e koloa. Pea taimi ʻoku ke maʻu ai ha, taimi ke ʻalu atu ai ʻo pākeni he falekoloa, pe ko e fea ʻi Tonga. ʻOatu foʻi totongi ko ē, pea ne tala mai e totongi ko e taimi ʻoku kei maʻamaʻa ai. Pea fai mo fakatau telia naʻa mole. Ko hono ʻuhinga. Ko moutolu ko ē ʻoku angamaheni he folau vakapuna, ko e tikite ke puka kei mamaʻo. Ko e taimi ʻoku te talanoa ai ko e tikite māhina ʻe ono fai atu ai, ʻe te puka kei mamaʻo ko e tikite, fele ngaahi tisikauni ʻoku te lava maʻu. Ko ia. ʻA ia ʻe ʻataʻatā ʻa e sea, lahi ʻa e sea ʻoku te ʻai ke puka, mo ke maʻu ʻa e ngaahi tila maʻamaʻa. He taimi ko ē ʻoku ke fakatau ai hoʻo tikite kei mamaʻo. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ofi ki he ʻaho ʻo e folau, pea ke toki lele atu ʻi he ʻaho tatau pē ke ʻai e tikite, ʻai ai ʻene mamafa, pea mo hoʻo toe fakatokangaʻi hake ʻe koe ia, ko e ngaahi tikite ko ē ʻatā, ko e ngaahi tikite usually pē ia, ʻa e tikite mamafa taha ʻo e vakapuna. Ko ia pē ia. Especially taimi ʻoku ke puna ai ʻi he taimi peak season, hangē ko e tautolu ko ē ʻi ʻAmelika ni, Thanksgiving ʻi. Ko ia. ʻA ia ngaahi holiday ʻoku foki kātoa e taha kotoa ia ko honau feituʻu. Ko tautolu ko ē kapau tau nofo ʻi Tonga, ko e tui pē ko e pekia, ko e Kilisimasi, ko e taʻu foʻou, ko e tikite ia ʻoku fai atu he langilau. Ko ia. Pea toe mamafa ange kapau ke fai pē hoʻo foʻi fakatau ʻi he taimi pē ko ia. Ko ia. Sai, ʻoku hanga he ʻaposetolo ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni kiate koe. Ko e lolotonga ʻoku kei maʻu ʻa Kalaisi, fakatau ʻa Kalaisi. Amen. Ko e fakakaukau ia. Amen. ʻOua ʻe fakamoleki e taimi pau. Ko e foʻi mahino ko eni he vā ko e folofola ʻi heni, ʻi he lēsoni ko eni, ʻoku kehe kiate au. He tokolahi ʻa tautolu, tau tala pē ʻoku tau ʻai ʻa Kalaisi, ka ʻoku tau vaʻinga ʻi heʻetau taimi. Moʻoni. ʻOku tau fakatolotolo, sai pē, ʻoku ou sai pē, kei lahi pē taimi. Ē? ʻOku pehē mai ʻaposetolo kiate koe he ʻaho ni. Lolotonga ʻoku kei maʻu ʻa Kalaisi, ʻoku kei maʻamaʻa ʻa e sea ki langi, ʻai ʻa Kalaisi, lolotonga ʻene kei maʻamaʻa. Amen. Te u fakalea atu au ia he tohi ko ē ʻa e palōfita. ʻAisea vahe 55, veesi hono 6. Fanongo ki he lau ʻa e palōfita. Mou kumi kia Sihova ʻi he lolotonga ʻoku faʻa ʻilo ia. Amen. Moʻoni. Kumi kia Sihova. Lolotonga ʻoku kei free ʻa e fea. Kumi kiate ia. Ē? Kumi kiate ia lolotonga te ke maʻu ia. Kumi kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. Ko e lau eni ʻa e palōfita. Ko hono fakalea eni ʻa e lea ko ē ʻa Paula. ʻOku kei faʻa ʻilo ia, ʻoku kei ofi. It means, ʻe ʻi ai e ʻaho, heʻikai faʻa ʻilo ʻa Sihova, pea ʻi ai e ʻaho, ʻe mamaʻo ʻa Sihova meiate koe. Moʻoni lahi. Lolotonga ʻene kei ofi. Make use of the time. Snap up the bargain. Fakatau ʻa Kalaisi ʻi he ʻaho ni ka ke moʻui. Amen. Pehē ʻe he palōfita ko ʻAisea, veesi hono 7. Tuku ke liʻaki ʻe he angahala hono hala, mo e tangata taʻemāʻoniʻoni ʻene ngāue mahalo. Pea tuku ke ne foki kia Sihova, pea te ne ʻaloʻofa kiate ia, pea ki hotau ʻOtua, he te ne fakamolemole ʻo lahi ʻaupito. Ko e ʻaho ē. ʻOua ʻe fakatolotoloi, ʻoua ʻe fakamoleki e taimi, ʻoua ʻe vaʻinga ʻaki ʻa e taimi ʻoku ke maʻu. Ko e hā e fakatokanga ʻa e ʻaposetolo? ʻAi e fakatau he ʻaho ni, ko e hā? He ʻoku kovi ʻa e kuonga. ʻOku kovi e kuonga. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku kovi e kuonga? He ʻoku tau nofo tautolu ha kuonga kuo lelei e kovi. Kuo kovi. Moʻoni. Kuo ngofungofua e nofo ʻa e society. ʻOku kovi e kuonga. Last but not the least, ʻi he kovi ʻa e kuonga, ʻoku haʻu ai pē mo e fakatokanga, mo e fakamanatu, ʻoku panaki ʻa e ʻaho ʻo e toe foki mai hotau ʻEiki Huhuʻi. Silaʻi e moʻui ʻia Kalaisi he ʻaho ni. Amen. ʻOua ʻe tau toloi. Tau ko e ʻaho fakaʻosi ʻo e. Talanoa mai ki he mahuʻinga ʻo e fakafetaʻi ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai. Talanoa mai. Amen. Mālō. Veesi 18 ki he 20. Pea ʻoua naʻa konā ʻi he uaine, ʻa ia ʻoku tupu ai ʻa e fakalielia. Pea ʻomai leva hono fakafetongi, ka ke fonu ʻa kimoutolu ʻi he Laumālie. ʻO fealealeaʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi saame, mo e himi, mo e hiva fakalaumālie. ʻO hiva ke ʻai ʻa e mālie ʻi homou loto ki he ʻEiki. Pata mai, ʻo ʻatu ʻa e fakafetaʻi maʻu ai pē ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga e fakafetaʻi ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai. Pe ko e taimi ʻo e faingataʻa, ʻoku ou mālieʻia hoʻo talanoa ki he fuʻu foʻi taimi. Ngāue ʻaonga ʻaki e foʻi taimi. Man, he ko e tuʻo fiha eni, ʻosi ʻi ai pē fuʻu foʻi taimi lōloa ia ke fai e foʻi meʻa ko ia. ʻE toki tuku pē ia ke ʻai he momeniti fakaʻosi. Moʻui faʻa fakafetaʻi maʻu ai pē. Toe lea mai Saame 50:23. Ko ia ʻoku ne ʻatu ʻa e fakafetaʻi, ʻoku ne fakaongoongoleleiʻi au. Pea ko ia ʻoku ne fakatonutonu hono hala, te u fakahā kiate ia ʻa e fakamoʻui ʻo e ʻOtua. Amen. Toe tānaki pē mo e veesi ʻa Sione, veesi motuʻa pē ʻia Sione ko ha toe fakamanatu. ʻA e fakafetaʻi, 23:24. Ka ʻoku haʻu ʻa e ʻaho, pea kuo hoko eni, ʻe hū ai ki he Tamai ʻa e kakai hū moʻoni ʻi he laumālie mo e moʻoni. Pe te u toe pehē, ʻa e kakai ʻoku fakafetaʻi moʻoni ʻi he laumālie mo e moʻoni. He ʻoku kumi ʻe he Tamai ia ʻa e kakai pehē ke hū kiate ia. Ko e ʻOtua, ko e Laumālie. Pea ko kinautolu ʻoku hū kiate ia, ʻoku totonu ke hū ʻi he laumālie mo e moʻoni. Amen. Ē, fele ʻa e fakafetaʻi. Ko eni tala mai. Kapau pē he ʻikai ke ʻi ai e laumālie mo e moʻoni, fakamolemole ʻalā. Ko e ngaahi ivi mālohi ia ko ia ʻoku ʻalu hake pē mei lalo. Ko e ongo pē ia. Ka ʻoku kumi he ʻOtua ia e kakai ʻoku hū pehē, ʻoku fakafetaʻi pehē. Tuku atu Sunia kia koe, fakakakato mai. ʻOku ʻi ai ha toe lave ʻa e ʻaposetolo, pea mo e fakafetaʻi ki heʻetau fononga ʻi he kuonga kovi ʻoku tau moʻui ai. Fakamālō atu Lute, ʻa e kamata mai ʻeta talanoa ki he fakafetaʻi. ʻIo, ʻoku kau eni e kaveinga ʻoku talanoa maʻu pē ki ai ʻa e ʻaposetolo. Pea tuku muʻa ke u ʻalu ki he tohi ʻa Filipai vahe 4. Ka te u lau atu pē veesi hono 4, ʻo luelue ai ki he veesi hono 7. Ko ia. Filipai vahe 4, veesi 4. Fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki. ʻOku ou toe pehē, fiefia. Ē? ʻĒmeni. Ē? Fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki. ʻOku ou toe pehē, fiefia. ʻOku kau eni ia he faleʻi faingataʻa moʻoni. Why? Ko e ʻuhinga he ʻoku tau nofo he fuʻu maama ʻoku faingataʻa. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ou talanoa pē Lute mei he aʻusia. Ko ia. Ē? ʻI heʻetau nofo ʻi he faingataʻa, faingataʻa ʻoku tau nofo ai, ʻi he maama ʻoku faingataʻa ʻoku tau moʻui ai, ʻoku anga fēfē ʻetau fiefia? Ko ia. ʻOku hanga he veesi ko eni ʻo fakamanatu mai kiate au ʻa e meʻa ko eni Lute. Ko e ʻuhinga ʻoku mole ai ʻeku fiefia, ko e nofo ʻeku tokanga ʻi hoku vaivai mo hoku palopalema. Ko ia. Kapau ʻe nofo ʻa ʻeku tokanga ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke mole ai ʻa e faingataʻa mo e palopalema ʻa ē ʻoku ou feʻao mo ia, ka ʻoku ʻi ai e loto lahi mo e loto toʻa, pea mo e fiefia ʻi he ʻamanaki lelei he ʻoku tuku ʻa e falala ʻi he Kapiteni ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Te ne feau ʻa e masiva. Ko e taimi pē ʻoku ou nofo ai ʻiate au, holo ʻa e moʻui fakalaumālie, ʻuhinga ʻoku ou nofo focus ʻiate au. Mo ʻene lau ko ē ʻa e Tuʻi Mako Sione Uēsile naʻa ne pehē, ko e taimi ʻoku nofo ai ʻeku tokanga ʻiate au mo ʻeku moʻui fakafoʻituitui mo e anga ʻeku sio kiate au, masiʻi ē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te u aʻu fēfē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ka ko e taimi pē ʻoku hanga ai ʻeku mata kia Sihova, pea nofo ʻi heʻene ʻofa, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e ʻuhinga te u tō ai mei he puleʻanga ʻo e langi. Moʻoni. Fiefia maʻu ai pē, ko e fakamanatu, tuku ʻa e tokanga ʻi he ʻEiki. Fanongo leva ki he ngaahi veesi ʻoku hoko atu. He ʻuhinga ʻoku toe foki mai pē ʻa e akonaki ko eni. Tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē hoʻomou ʻulungaanga lelei. Ko e hā e ʻuhinga? Hoko atu e veesi, he ʻoku ofi ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Tuku ke ʻilo ʻe māmani, naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Hoko ʻetau moʻui ko e valoki, hoko ʻetau moʻui ko e maama, toe hoko pē ʻetau moʻui ko e māsima. All at the same time. Ko ia. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke fakafōtunga ʻa e ʻulungaanga lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku ofi pea panaki ʻa e ʻaho ʻa e ʻEiki. Ko ia. Pea toki tō atu leva ʻetau veesi ki he meʻa ko ē naʻa ku lave ai ke tau fiefia, pehē mai leva he veesi hono 7. ʻOua naʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha. Kae fakahā atu hoʻomou holi ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he lotu, mo e lotu tāumaʻu, mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mahuʻinga ʻa e haʻi mai ko ē ʻe Paula ʻa e fakafetaʻi. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku pehē mai ʻe he ʻaposetolo, ʻoua ʻe nofo hoʻo lotu ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ke masiva ai. Laki fakafetaʻi kia Sihova ʻi he meʻa kuo ne tāpuakiʻi koe, pea ke toki tala kia Sihova ʻa e ngaahi masiva. ʻOua ʻe ngalo ʻa e ngaahi lelei ʻa Sihova he taimi ʻoku ke fakafōtunga ho lotu. Fakafetaʻi kia Sihova. Ko ia. ʻOua ʻe ngalo ʻene ngaahi lelei. ʻĒmeni. Ke sio ki ho palopalema, pea ngalo e ngaahi tāpuaki, pea ke hanu leva kia Sihova. Ko e malaʻia ia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ngalo ʻa e tāpuaki. Ko ia. Fakalau hake kia Sihova hoʻo ngaahi tāpuaki. ʻOku ou tui pē ko e ʻosi pē fakalau ko hoʻo ngaahi tāpuaki, te toe mamali ʻEiki, sio mai ā ki he ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu, toki fakakakato mai he taimi ʻaʻau. Pea pehē leva ʻe he ʻaposetolo, ko hoʻo fatongia, ko e tala kia Sihova ʻi he hā? ʻI he lotu, lotu tāumaʻu, pea mo e fakafetaʻi, pea ko eni. Ko e tali lotu eni ʻa Sihova eni. Pea ko e melino ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ia ʻi he faʻa ʻiloa, te ne maluʻi homou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻaposetolo ia te ne ʻatu kia koe meʻa naʻa ke kole. ʻIkai. ʻOku tala mai he ʻaposetolo te ne foaki atu kia koe ʻa e nonga pea mo e fiemālie ke maluʻi ʻaki ho loto ʻia Kalaisi. Mahuʻinga, mahuʻinga ʻaupito. Tau nofo ʻo fakafetaʻi mo fakalaulauloto ʻi he ngaahi lelei ʻa Sihova kuo ne fai maʻa ʻetau moʻui. Ko ia. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi ai, ko e tala atu, hola ai pē tēvolo ia meiate kita. Mole atu ai pē stress, mo e hohaʻa, mo e lotolotoua, mo e manavahē, mo e ilifia, mole kātoa atu ia he taimi ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ngaahi lelei ʻa Sihova kuo ne fai maʻa ʻetau moʻui. Lute, kuo tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi. Heʻikai ke toe fakamāʻopoʻopo. Te ke fai pē ʻeta fakamāʻopoʻopo, pea u fakaʻosi atu ʻe au ʻaki haʻata lotu. Mālō. Mālō. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo lahi. Ko e fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Fakafetaʻi he akoʻanga ʻoku ne toe ʻomi ia ke toe fanongo ki ai hoto telinga pea ne ʻomi e loto lahi, loto toʻa, ke tuʻu fakamakatuʻu ʻi he ui ko eni kuo ʻomai ʻe Paula. He, kia tautolu ko ē ʻi he veesi lauloto. Ke tau tuʻu ai. He ko e taimi pē ʻoku poipoila e tuʻu ʻa e Kalisitiane, ʻoku tau hanga leva tautolu ʻo ʻoatu e foʻi pōpoaki ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku tonu pē meʻa ʻoku mou fai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu hake ai ʻa e kakai ʻi he moʻoni, mo e totonu, mo e hā ko ē naʻa ke fakalau mai, ʻoku nau huluʻi atu e foʻi maama ki he fakapoʻuli ʻoku hala ʻa e tōʻonga moʻui ʻoku mou ʻi ai. Mahuʻinga kiate au e fakakaukau atu ki he fakakaukau, pea tuku pē Sunia ke u lau fakamāʻopoʻopo atu ʻaki pē ʻa e veesi lauloto ko ē ʻo e uike ni. He, ʻoku tala mai, ko ia, mou vakai ke mou ʻaʻeva fakaʻehiʻehi, ʻikai hangē ko e kau vale, kae hangē ko e kau poto, ʻo ngāueʻaki ʻa e kuonga ke lelei, koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Ko ia, ke ʻoua naʻa mou taʻepoto, ka mou ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, ko e fakamāʻopoʻopo pē ia Sunia, mālō. Tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, fakamālō atu ʻEiki ʻi he lava lelei ʻo e ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻIo. Tamai, ko homa lelei taha ʻe ʻEiki, tuku atu ki he ʻAfiona. Tamai, toʻo ʻa e folofola pea ke vahevahe ai ki ha niʻihi ʻi he ope, nau fiekaia mo fieinua, fakaʻamua ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻI he taimi tatau pē ʻOtua, ʻoua ni, ʻa kole atu ki he ʻAfiona, ta ʻaʻeva pē muʻa pea mo koe ʻEiki. ʻIo, ʻEiki. Kuonga kovi ko eni, kuonga faiangahala. Hangē pē ʻEiki ko e kuonga ʻo Noa, kuonga ʻoku mau moʻui ai. Mau kole pē ʻEiki, tau ʻaʻeva pē muʻa pea mo koe. ʻIo. Hangē ko ʻemau ʻaʻeva, hoʻo ʻaʻeva pea mo ʻĪnoke ʻEiki. ʻIo. Taki homa nima vaivai, ʻoua tukuange kimautolu ʻEiki ke mau tuēnoa. Ka ʻoua leva pē ʻOtua ʻoku mau aʻusia ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. ʻIo. Fai tāpuekina siʻi niʻihi kotoa pē te nau kau mai ʻEiki ke nau fanongoa mo mātaʻia e polokalama ʻo e houa ko eni ʻEiki. Tuku ke hoko ia ko e tāpuaki ʻenau moʻui. Siʻi fai tāpuekina Lute kae ʻumaʻā e faifekau, ʻa e kolofui kae ʻumaʻā e toenga e fāmili, pea mo e kāingalotu ʻo e siasi ʻoku na ngāue ki ai. Pehē foki kiate au pea mo e fāmili, mo e nofo atu ʻi he fonua ko eni ʻEiki. Nofo ia ʻemau moʻui, ʻikai ngata pē he ʻaho ni, kae fai pē ʻEiki ʻo aʻu ki he ʻaho kuo ke ui ai kimautolu, ko e lotu mo e kole mo e hū, he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Lute, fakamālō atu kiate koe he vahevahe folofola ʻo e houa ko eni. Pea fakamālō atu kia moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama. Toe meʻa mai pē he taimi tatau he uike kahaʻu, ke hoko atu ai pē ʻa e ako folofola, mou meʻa. ʻIo.